Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Tidan, ti punno, ken ti biag. Pakangagang kadagiti na espirituan nga adal, budno ken puro sorsuro ti nasantuan na surat. Amang itonday ti tao ti pudno adalan, tapno may liklik iti nakabutbutay nga dusa, ket magunod na ti biag agnanayon ti sidong ti Diyos. Tidan, ti punno, ken ti biag. Mangyagang dito DZTP 693 tunggal Domingo alas 7:30 iti biga. Idandanon kada kayo ti Church of Christ Rubio Galimuyod Ilocosor. Tidan, ti punno, ken ti biag. Madi dito nga ag-play dito may isang kota chuk Apay nga taya, naimbag nga bigat yung amin na naapo dumdum nga, dagiti kakabsat, dagiti kakabagyan, dagiti kakailyan. Kan karunan na unay, dagiti dumdum nga, giti dagiti programa, ti dalan, ti pudno, kan ti biag, Brother Ray. O, naimbag nga bigat yung amin, kahit sa palawama, tultuloyo, ti tumarabay, ti programa, nga panagdengag, na panagbuyay, ti TV mo tan, iti Facebook, o iti YouTube. Ulitan mi, ti awis mi kada kayo, mabalin nyo ti ag-message kada iti messenger, dito kakabsat yung iti tangatang. Kaya mabalin nyo mat nga ag-message iti short messaging services, uno text nga kuna tayo, iti numero 0917-179-9768. 0955-361-2819. Uno kada iti messenger, sapulin nyo lang itinagan Samuel Alejo Bagsangis Sr. Reynaldo Arquines Guerrero. Da kami dagiti makadkadwayo nila so ti 30 minuto, iti dagiti programa ti dalan, ti pudno, kan ti biag. Kaya tulang Brother Ray nga ibasa dagiti saludsod, dagiti kadagiti na palabas pay, diyak pay nakita dagiti sa Marsaruno, gapo iti kado ti obra. Kaya tapno may palagip nga kitkitaan ken ikikanta ti pateg dagiti saludsod. Anya man ti mahunayon ngum nalpas dayto yen anya. Iti Salmo 150 nalpas dayto yen anya. Dayta ket paso ti dana tulag ken wagas dayta ti panagdaydayaw idi panawen ti dana tulag. Iti Salo, iti Efeso chapter 5 verse 19, karaman na dita ti musical mechanical instrument, mga sir, please study again, nasumbatan tamo dito yan, nga iti balikas, iti Biblia, uray pa iti agdama, ket adda iti panagbaliw. Anya, nang runa iti panakausar. Iso iti panangawat ken pananginterpret tayo iti Biblia, rumbeng lang, nga kitaan tayo dayjay context. No anya dayjay sarsaritaan na. Interpret the word and see the word, the meaning of the word through its context. Kita tayo di konteksto na no nya di sarsarita na jay so di kay papananday jay balikas kas kanta happy and gay no na niya I am very happy and gay today no nam hanang sarsarita na jay gay kasi ti definition iti agdama nga paset ti LGBTIQ nya na QI plus. Saan nga siya? Hindi ka DJ gay, DJ naganay-gay. Daya ti kay papanan na. So, kasta mo lang isalo, di pa nakaramat na iti da natulag, dati natibnukan da ito, ikada iti musical mechanical instrument. Ngam iti pan nakaramat na, iti baro tulag, saan akas jay? Nawan nga pulos tim paripirap na kas jay. Na yung paripirap akas jay, hindi ka imbatad na kitin, no niya, DJ musical instrument arong nga maramat. Katanya, DJ Brother Ray? Puso. So, na panuno. Nga isuti pangidanggayan iti kanta may basar ti Efeso chapter 5 verse 19. No napunas man dayto di may katlo, no napunas may katlo, napunas man ti da natulag saan ang napunas dayto agnanayon na prinsipyo ng runa iti panagdayaw iti Dios. Iso ngagtalin natin musical mechanical instrument iti worship sir ulited. Ngem sana kas jay.
Sana kasjay, tanong agbali ti kinapadi, kung na ti Hebrews, agbali mo ti lintag. Wan. So nagbali ti lintag ti panagdayaw, gapuna ti Juan chapter, pakibasa rito bro, 1 chapter 4 verse 23 and 24. Idi agturong iti Jerusalem ni Apo tayong Jesucristo ken nakadanon iti bubon ni Jacob sa Samaria. Ket nakita na ken nakasarsarita na ti maysa a babae a Samaritana. Wano maysa babae umili ti Samaria, maysa babae dito igapura Samaritana kunata. Ket anya ti kunana 23 and 24. Ngem ti oras umay katadaytan. Adagiti pudno agdaydayaw danto ti Ama iti Espiritu ken ti kinapudno. Tani Ama sapulen na dagiti kakastang agdayaw ken kuana, nagdaydayaw ken kuana. Ti Dios may isang espiritu, ket dagiti agdaydayaw ken kuana masapul nagdaydayaw dati espiritu ken kinapudno. Ayun. Adaytan ko na pa eh. Nadaytan. So, binaliwan na talaga. Espiritu, ken iti kinapudno, sincerity, ken kinapudno according to the Word of God. Nya? Well, yung panagdaydayo ti daan natulag, santay nga mabal niya i-question dayay. Nga may isang kinapudno, nga panagdaydayo dayta iti panawon ti daan natulag, sang kade. Nga iti daytoyan nga panawon, idin naipasdag ti baro atulag, babaan ti panakasilyo na iti daran ni Apo tayong Jesucristo, agbasar tayo itan iti baro atulag. Nya? Dapat iti kunana, mabitlang dapat kami si nag-message nga siguro ke una nang sumbatan ngam ituloy ta pa diya kahit kula nga iligpas ta diya tapno ti kasta ke nga may palagip ng santa nga ikan iti panakabaybay dagitoy nga saludsod. Ijay langit ket adda musical instrument nya. Ijay langit ket adda musical instrument dakas iti arpa. Kan kunan ni Apo Jesus maramid kumati pagyatam iti langit kas tamad diti dagan. Na sungbatan mo tenday ta. Masarakan dagito ijay Apokalipsis. Nga kunan na nakita na ken nangeg na anya nga kasla aweng ken kasla tukar ti arpa. Kunan namin dagiti nang nangeg na nga timek ken panagkankanta. Ngam laglagi pun tayo dahil Apokalipsis ket full of symbols. Anya? Symbol dahil simbolo. Signs and symbols. Iji pa lang chapter 1 ibagana ditan nga dahil Apokalipsis ket napno iti signs and symbols. Isa ko na kasla. Kasla iti uni ti arpa. Naadaw dahil kami iti panagtukar ni Ari David iti arpa. Nga makaliwliwa ken mangted iti irag-o ni Ari Saul iti daydi panawon ti kinaubing ni David sampai lang iso ti Ari ti Ari pa lang ket ni Saul nga mison ti agserserbi nga musikero ti Israel di ba Nalay nga talaga nga tumukar ket tunggal tagtukar talaga nga maiayo ti Ari ken mabang-aran ti riknana. Kas di tinakadawan na kasla jay ti uni na dagiti ti panagdengeg ni Juan kadagiti mangmangeg na timeg ken ayog kan kanta dagiti tattaw iti sangwanan ti trono ti Dios. Ngem laglagi pun tayo kasla kunana. Kas jay ngamin ti kasamit na dagiti kayarigan ti kasamit ken kinapintas dagiti kanta dagiti sa santo nga nangeg na Apostol Juan. Hana kayat nga sa uwan nga adda arpay di langit. Nalawag mata nang ibagbaga nga adda arpay di langit. No diket na iladawan lang dayta iti arpa tamo ni Apostol Juan no nya ti uni ti arpa. Niyarig na lang kasjay. Idi April 5 dayto inya dito tan 15. Domingo daw yung wala. 10 days ago, April 5 daytoy So for Sunday data. Nga Sunday sa April 5. Aman. For ke Saturday, 2-3 for ke suleta dayay Esther nga kunada nga dinamag dan ramrambakan. Wala ta 15 tatahan. Ay 12 tata. 12. Eksakto to dayay nga Sunday ni apay Sunday maganda ito. Sunday. Alas 2:58 iti parbangon. Nice-end. Obserbaran nyo kadi kasimo namin na to. Obserbaran nyo kadi ti Easter Sunday. Apay ngamin.
uray ti mapagtalkan King James Version translation di nakamat na Esther iti Aramid chapter 12 verse 4. Kung nagpaiso naramad tangom na iulog akasta nga mamutayo nga mistranslation. Kadagiti agtarigagay nga mga daliti naununag kay papanan na dayta Aramid chapter 12 verse 24. Adalin nyo kadi dagiti balikas dita. Anya, adalin nyo dagiti balikas dita. The same root word iti Greek ket naramat kadagiti daduma pa nga paset ti baratulag. Ngam na i-translate dito ken nayulog dayto kas Paskwa. Paskwa. Ngamin naalay jay Greek word nga Paska. Well, gusto niya Paskwa. Tika nasawan nga titudtudun na kiti Passover feast. Dagiti Hudyo nga sila-celebraran da dayto iti tinawen. Dayay panang labas ti anghel ni patay kadagiti pagtangan ti Israelites idi panawon ti Exodus. Anya ipapanaw manipo di jay Egypto. Isong isingasing mi apo nasungbatan mi dayto nga minan iti Domingo isingasing mi ti nanunag a panangadalyo kadagiti balikasan Aramat iti Aramid chapter 12 verse 4. Apay kunayo ang masapol ang mabautisaran latta ti tao tapno may salakan apay katoliko kayo met tamasapol ang bunyagan nyo ti tao tapno may salakan nagadumet ti bersikulo ti iti Biblia ngagkun kuna basta mamati ti tao ket may salakanan nakitam dito brother Aramid chapter 16 verse 31 Matthew chapter 10 verse 22 Lucas chapter 23 verse 42 to 43 kanda dumapay sungbatan nyo kumaapo agyaman. Okay, bueno, sungbatan data. Kanda di di good morning ulited ken ti dalan ti puno ken ti biag. God bless you both ken brother Ray. Ulited pan nya dito. Na di may san. Pan sa bali mo dito pan ti biang ti pada o may sakadi abasol. Ay na. Til bearing mo tendi jaya. Depende jay panangno bibiyangam takayat mo nga may salakan han mo aramatin ni jay pakadaksan nga wenno pakataktahan na anya ramidem dayta ijay convenient time na tapno ti kastakit adati nya diyayen adda jay ngay nanayas nga ken masaritaan ken natal na jay panangawat na no kasta nga ijay convenient time na anya ngamin adda tattaw nga biyangan dati biag ti pano already panahon na po tayong Jesucristo adda ti kasta anya so ni ayan na ngay tay may sana dapay may sana salusod na kada toy dumdumngeg nga managan Brenda adda pay tay may sana salusod mo jak nga masarakanen no dinuti ayan na ala kay mabalin mo nga yulit nga isend tano daddo mga amin ke dado mamin brother Ray ke no napunno diyan ay message mo wen no napunno haaning nga hangag parang dagiti dado mga messages ke no syempre kaputi kinapatid dagiti messages no dado ma kayat mo mat nga lagi punto manen han mo pailaan mat nga buraan di may okay na dato yan when idol hanyong aramatan dagiti nga balikas anya mga idol lagi kasta dumdum nga kanayon ti radio ministry na pintas ken ado ti masakdo asasaw ti Apo ken ado ti maamuan ulited nga isu ti mangpapapig sa iti puso ken pamati mi agbiag ti programa yo thank you good PM brother na i-send mo dito di Huwebes alas 3:59 iti malam good PM brother apay ulit agdamagag man apay nga awagan ti Good Friday dayta Biyernes Santo ket isu dayta ti aldaw nga ipapatay ni Jesus oray song batang tuno Domingo mas dawar na apay nga dadagiti kang stop lang nga saludsudan niya siguro kapintasan dito nga idamag dagiti bambanag nga makatulong iti panakaisalakan ti tao niya. Kinti rumbang namang sungbat dita ka dayjay nagkapuan na no sino nga mi nga talaga tinagapuan na dita nagbalikas dita Good Friday. Apay nga minya Good Friday kanang. Kan date pa ka tagduma-duma ngamin. Duma-duma nga date. Kasman lang iti
iti dadumang doctrines, dagito ket inaramid lang dagiti tao. Awan mati Good Friday iti ko iti Biblia. Ngamamin amin nga aldaw nasasayaat da. No kita mi di nasayaat nga panirigan. Dagiti aldaw dakes da na ti Biblia. Kuna na ti Biblia iti Ecclesiastes chapter 12 verse 1, lagipem ti Dios mo wenno tinamarswam iti panawen ti kinagtutubong. Kuna na dakes dagiti aldaw. Nang runa into no dumteng ti panawon nga kuna awan ti ragsak ko kadakwada kuna anya nga ti ragsak mo iti dakes nga aldaw no ti panang siring mo iti maysa nga aldaw ket dakes awan ti ragsak mo iti dayta sirigem ken sirpatem ti aldaw nga maysa nga naimbag maysa nga karik ken inted ti Dios ken kaagyaman kay ti Dios taadda dayta nga aldaw nya nga panawon mo man tapno ti kasta agserbi ti pada matao ken kang runan nagserbi kay ti Dios. Well na dumaduma dagiti wagas ti panagserbi. Ngem ti kunana dayto ket apay kanung amin ayan nawagan iti nya dadoy nawagan iti Good Friday. Ngamin inaramid lang dayta ti tao. Hanamot ngayon baga nga bad Thursday nga rod. Ang Monday kuno naman Monday Thursday. Santuan nya pwede kuno dayti Sabado. Black Saturday. And then iti Domingo, iti dayta wawagan dati Semana Santa, Easter Sunday. Ngay sumod dayan ti kun ada nga pangikugnalan da ni jay Aramid chapter 12 verse 4. Anya? Aramid lang dayta ti tao kabsat Brenda ha mo panunutan dayta. Ngay suman iso ti pakadadaelan ti panunot ngay duda dumaka apay ngamin nga tanga kasta apay ngamin nga kasta dagita ti pakadadaelan ti panunot ti tao ti panunutom gid ken tinapintas nga sa ludsod ket kas kadagiti sa ludsod dagiti aganay 3,000 wenno nasurok 3,000 ta tao idi panawon nga umuna pan nakay kasabat ebanghelyo anya ti aramiden mi kakabsat. Nga di 1631 dayjay ti maysa kadagiti kitam brother irugim man iti 30. Ket inala na ida iti ruar ket kinunana kada apo uno apo anya ti bengko nga ramiden tapno may salakana. Ket kinunada mamati ka ken apo Hesukristo ket may salakan kanto sika ken ti balay mo. Ket impalawag da kenkuana ti sauti apo ken kadagiti amin nga dati balay na. Ket idi nginala na ida iti day di met lang oras ti rabi binugwan na dagiti sapit da ket dagos nabautisaram iso ken amin dagiti kabalay na. Nagore ka bro. Anya di yun na odi nga verse nga binasa. Verse 33. Hanggang 31 lang jay ko na da. Naituloy ko matay. Ay inya ngamin kanuti ko na di 31. Mamati ko na ngamin 31. Anya ko na. Ket kinunada mamati ka ken apo Hesukristo. Ket may salakan. Ket may salakan kanto sika ken ti balay mo. Dayjay 31 dayjay. 31 dayjay. Dahil tangamin ti problema tayo ko dagiti daduma nga gagayem brother. Wan. Agpatingga dahil ti maysa bersikulo nga sandang kikitaan dahil konteksto. Wan. Handang kitaan dahil ti daduma pa nga paset. Iji irugida ko mapay ka dagiti daduma nga paset na dita. Tapno ti kastakit na lawlawag. Kitaan taman dahil anya kami tinapasamang iti Aramid 16. Dayay. Anya kami tinaramid napasamang iti Aramid 16. Kita man dayta manipo di jay pangrugyan na bro tay sumanti pasahan ta. Aramid 16. Ang bagay rugita ti verse 1 tay dardaras ko nga basahin tapno madanutan sige jay. Kit imay jay derbe ken Listra ket adto aday jay ti maysa nga dalan amanagan ti Timoteo anak ti maysa babae Hudia anamati ngem taga Grecia ti amana. Iso na imbag ti damag na kadagdi kakabsat ijay Listra ken ikunyo daytoy kinayat ni Pablo asumurot ken kuana ket idi nginala na kinugit na gapo kadagiti Hudyo nga daydi kadagijay abiso tamuda amin ni amana taga Grecia ket idi aglabas da kadagiti ili imbaga dagiti alalagadon dagiti apostol ken dagiti lalakay nga adda Jerusalem tapno salimot mo tanda iti kasta dagiti iglesia na pabilag dagiti pamati ket bilang day madungin aldaw. Gari ka. Dahil takot may papan, iji pa nakakonvert ni Timoteo. Ni Timoteo, iso tinangtulong kina Apostol Pablo, idi napan nga sabay Listra. Ken ginuyod-guyod da
na Apostol Pablo kuna na iti English kit drag kuna na outside the city. No alam ti kay papanan na dayta literal nga kay papanan na dayta ka ginuyod da nga inaramat ati sa di baba ni Isaka. Isa ginuyod da dayta iti daga mismo. Na kat kakasi kat inruar da iti syudad kat binaybayan da pinanawan da nga ni matay. Dita nasarakan ni Timoteo kat isoy nagasan na inaiwanan na ni Apostol Pablo kat iso dita nga nagamamuda kat na ipalawag yan kuha natin sao nakasabaan ti baba pa na nakasabaan ken dati sinarita na dita brother kinugit na kuno na niya kinugit na ngam ti purpose na dita gaputa dadagiti Hudyo sa jay saan nga may isang mandate saan nga may isang mandato nga masapol kuma tanitito nga kadwana uray di mapanmas ka sa bakit sana nga kinugit kuno sana nga sinarcumcise ket anya tituloy na bro ket limabas da iti dagati Brigya ken Galacia ken ti Espiritu Santo pinaritan na idang ikas kasabada ti sao ijay Asia ket idi adimteng dati sangwanan ti Misia ginayagay dati napan ijay Bitanya ket ti Espiritu ni Jesus saan na ida pinalubusan ket idi alinabsan dati Misia bimabada napan ijay Troas ket iti rabi nagparang ken Pablo ti may sa parparmata may sa lalaki taga Macedonia nagtakdera nagdawat ken kuana ket kinunana o may kay di Macedonia ket tunungan na kami ket idi nakita na di parparmata dagos nga inagawaan mi tinapan di Macedonia nga mapnik kami at ti Dios inayaban na kami ang mga kasabat ebanghelyo kadakwada idi nga rod aglayag kami manipod di Troas nagtartaros kami sa Samotraka uno Samotrakta ket iti sumunong aldaw ijay Neapolis ket nani po di dyan, napan kami di Pilipos, iso nga muna, nga ili, tiday di abudang, ti Macedonia, may sa dagang, turayan ti Roma. Ket nagyan kami, tiday ito nga ili, tis magmamanungal daw. Ket iti aldaw, panaginanari, muwar kam ti ruwangan, ti igit, ti may sa karayan, iso ang papanmi, nga dadiso, pagkararagan, ket timan, timugaw kami, ket kinausaw ni, dagiti babae nga imay. Ket dinangag na kami, na kami iti may sa babae managan Lydia managlako ti pagananay Alencio tagalili ti Katria may sa babae managbuteng iti Dios ati puso na linuktan ti Apo tapno matangan na dagiti sawsawen ni Pablo ket idi adabaw ti saran agraman dagiti kabalay na nagdawat kada kami akon kunana ni patoy mamatiak iti Apo sumrek ket ti balay ko ket agdagos kayo ket impapilit na kada kami ket naramid gaydi mapan kami iti diso pagkararagan sinabat na kami ti may sa balasa nga da espiritu na mamadles nga do itud na kadagiti apuna ang masapulan na iti panagpadpadles na gori ka bro dayta Macedonian dream na iti dayta arabi ko na ket nakakita ti parparmata ni kanti Apo ti parparmata ni Apostol Pablo nga adda umawawag dayjay umawawag di takit lalaki nga lalaki di mo kuno umay ka sa pulan may titulong mo ngam tinakatungpalan na dayta isu dayta di umuno na convert iti Filipos ngawan sa bali no saan niya ni Lydia ken dagiti katulungan na kabalay na ang negosyante ngamin ni Lydia ket adda iti may sang igiti karayan mabalin dita nga gibilbilag da kadagiti liensyo kuno na dita nya dagiti linens dagiti nya pangawag datuyan dagiti nay tela tela ta negosyante ni Lydia dita ta isod di nalatak idi nga tela idi dagita lienso isod ti trabaho na dita ket mabaling nga dagita daddu mga babae nga kakadwa na dita mabaling nga katulungan na workers na dagita na ket kita dayjay parparmata lalaki ti mo awag di nakatungpalan na ket babae natungpal kini Lydia nga iso ti umuno na convert iti Filipos anya ket nadanda iti umuno na unay ada panangasaba dahil lawlawag da dimngeg da iti dayjay panangasaba ken nagtulnog da kalpasan na ta kunan nya ti kunan dita nabaw ti saran iso ken dagiti kakadwa na iti panagtutuloy panagbanyaga uno panagdalya sa ni Apostol Pablo sa jay Filipos sudatan nakasabat tayo ti may sa babae deta actually ket may sa nga tagahabulan deta nga babae nga madaan iti espiritu adakes o dituyen ti pangrugyan tayo deta ti pangrugyan na di pasamak nga nakaikugnalan na dayjay 1631 wenno dayag banbantay ti pagbaludan takas ano ngamin nga nakapan iti pagbaludan ni Apostol Pablo ituloy mo rita bro
iti verse 17. Mm. Dahito idi asimurot iti likudan ni Pablo kanda kada kami nagpukaw kun kuna dagitoy tao adadipon ida iti Dios akang atuan isuda mangipakpakamo kadagito kada kayo iti dalan ti panakaisalakan kat daytoy naramid na iti adu nga aldaw nga nagluksaw ni Pablo ket idi sinanguna kinuna na iti espiritu ibilin ko ken kay tinagan ni Jesucristo rumuar ka ken kuana ket rimuar idi met lang nga oras ket idi nakita dagiti puna rimuaran daydi ay inanama iti panagsapulan da unuan pagsapulan da tiniliw da ni Pablo ken ni Silas ket ginuyod-guyod da ida iti plaza ng impan kadagiti agturay ket dinto ano parang da ida kadagiti mangukom kinunada dagiti tatay dinto Hudyo da riribuken da ti ili tayo ket isurusuro da dagiti ugali adi may paay kada kami ngawaten aramiden tataga Roma kami ket dagiti adu at tao nagmaymaysada sumupring kadakwada ket dagiti mangukom pinigis da dagiti pagananay da ket pinasaplit da ida ket idin saplitan da ida ti ado impopok da ida ti pagbalodan ket binilin na ida uno binilin da tiag banbantay ti pagbalodan nga iwanan na una ida iso nga idi anawat na dayto abilin isirek na ida ti pagbalodan akaunugan ket inkabil na dagiti saksaka da iti tulong. Ngayon iteng nga ti Rabi digkarkararag da Pablo ken Silas sa nagkakantada ti himno amay pa ti Dios ket dagiti adda balot nangagdayda ket pagamuanen imay sa dakkel aging gined dagiti simiento ti pagbalodam nagtigirgerda ket nagiddato naglukat dagiti suamin na ruwangam ket nawarwar dagiti galgalot da amin ket idi di nga nabalod ni Apostol Pablo nya. Ngam apay nga nabalod. Apay nga nabalod ni Apostol Pablo. Ngamin pinapahanaw na dayay dakos nga espiritu nga imunag iti dayay abalasang. Tada ito nga balasang aramiden na pagsapulan ni among na. Anya? Aramiden na pagsapulan nagaramid ka dagitay na pagarup ti tao nga datdatlag. Nga garamid iti babaan iti dayay nga dakos nga espiritu ket agbayad tumod dagiti tao. Anya? Idi nagasam ni Apostol Pablo dayta Hindi nagasan ni Apostol Pablo dayta saanan nga na nagbal niya pagsapulan. Naimbaganan. Isod ka po na kinaguradan ni Apostol Pablo. Apay nga inagasam. Santo apay nga yan. Anya dayta ibagbagayo nga Jesus. Nagdarumda kadagiti opisyal da. Laglagi pa tayo dagiti opisyal da ket hintil. Awan ti panamatin da kini. Apo tayo ng Kristo. Kanda ito'y adda iti babaan ti Roma. Sakop imperyo ti Roma. Isa una na niya pa yung ibagbagad at damutin sa baling ari. Ari dagiti Hudyo. May patpatsinda kita. Patsinda lang kami nga ari. Tawon sa baling sa niya ni Augusto Cesar. Iti dahi tangon daway, inaladan. Sinapsaplit da sa danto. Inbalod ijay pa'y magkaunigan. Nga pagbaludan. Iti Rabi. Yan tinarabi da Pablo. Nagkankantada iti himno. Ako pat yan nga nagtuktok at data. Nagkankantada ko na nagkankantada iti himno iti dahi Rabi nangagpay dagiti da dumabalod mabalingan naki-join da kita. Kadi tuloy mo bro yan iti magpaas. 27. Kiti di nakaring tagbanbantay ti pagbalodan kini di makita na silulukat dagiti ruwangan ti pagbalodan inasot na ti kampilan na kat nga ni papatay na ti bagina ti papanna ang nagtalaw dagiti balod ngam ni Pablo nagikis tinapig sa tima kon kunana di karanggasan tabagim tadda kam amin ditoy ket isido at ket iso idi adimawat ti silsilaw ti mare ito na ket agpigpigirgera nagrukbab kadagiti saksaka da Pablo ken Silas ket inala na ida ti ruwar ket kinunana kada apo anya ti rebbeng ko arami din tapno may salakanak. May sudaytan dayay sa lutsod. Dati sa lutsod. So ammo tayo no apay nga naibalod. Mo tayo no apay nga naibalod, ken ammo tayo no apay na sapsaplit, ken ammo tayo pa yon no apay nga kastati sinarita dayay pagbantay. Kaya patayin daw talagang, patayin daw dito. So masapol nga i-interpret tayo dayay kung natapno may salakan na iti duwa nga wagas. Nya, anya ti aramid tapno may salakan na iti ima ti Bosco ti imperyo ti Roma. Tati ang muda kayo nakapanaw dan. Ngam gaputa dada, saan nga dahil tirong mga pangsentruan ni Jai, pamati, wano interpretation. Ada mo dahil Pablo, dahil Apostol Pablo, so haanan nga handa papatayanan. So nga kita din, Jai, sa bali nga panirigan. May salakan na, kaya't nasawon, kas kada Apostol Pablo. Nga may salakan da iti basbasol da, may salakan da iti panaplit nga agnanayon, may salakan da kas kadakwada nga uray pa ino da iti pagbalodan ka nagkankanta dalata iti
pagdaydayaw ti Apo. Okay. Oh, yan natal na nalagaan. Dayay ti mabaling nga kas pay tinarik na dayay balod niya pinaglagan ti rik na yung nabalod kay lang aruden. Kasi ang papatayan da kon timperyo gapoy tinapasama. Kuna na niya ang man niya tin sungbat Apostol Pablo. Ket kinunada mamati ka ken Apo Jesus, uno Apo Hesus Kristo, ket may salakan kanto si ka ken ti balay mo. Ayun. Okay. Sika ken ti balay mo. So titudlo na ditan spiritual salvation. Wan. Ngamin pati balay nan eh. Okay. Pati pahan man iram-raman dahil imperyo ado saan dahil tika balay na kahit no iso na lang kinagbasa. Okay. Anya. So mamati ka na nang mahal imbaga nga mamati ka laeng. Okay. Hanang imbaga ka sa niya, mamati ka ken Apo Jesus. Tanya ngamin ti ko na ni Apo Jesus iti Marcos 16:15-16. Anya ti ko na bro? Ti Mamati mamati ken ti mabautisaran may salakan to. no mamati kay ti dayta, may salakan ka. Mm-mm. Masapul nga mamati ka ken mabautisaran ka. Nabautisaran ka di dayta, bro. Niya una bautisaran. Oh, sumaron na verse Iti Aramid chapter 16. 16 na niya. 32. 16. Medyo verse 32. Anya tinaramid na ni Apostol Pablo idi damagan di agbanbatan ti pagbalodan. Anya tiramida kapo tapno may salakan na. Anya ti sumbat na. Ket impalawag da ken kuana ti sao ti Apo ket kadagiti amin nga adday ti balay na. Ket idi nga nala na iday ti day di metlang nga oras ti rabii binugwan na dagiti saplit da ket dagos ana bautisaran isu ken amin dagiti kabalay na. Apostol na jay ko na ni Apostol Pablo. Mamati ka ken Apo Jesus. Anya ngamin tiro mga patyan ken Apo Jesus. Ti mamati ken ti mabautisaran may salakan to. Correct ni Apostol Pablo, bro. Mabalin nga dapat dagiti daduma nga follow up yung sumbat ang saludsod iti data. You are welcome. Anya 0917-179-9768. 0955-361-2819. Kung saan iti mismo ang iti baba, iti message box daytoy programa iti DCTP 693. Mabalin yung comment dita. Kung saan mabalin yung i-message kada kami, iti Samuel Alejo Bagsangi Senior Facebook page. Ken Reynaldo Arquines Guerrero. Awan ti oras na po, saan mi nga maikan iti dadumapay nga palawag na dayta ngem nakasagana kami nga sumungbat kada iti dadumapay nga follow up question nyo iti daytoy ken amumi nga dagiti sumbat mi kada iti saludsudyo ket aga po iti nasantuan na surat ken saan arumbeng nga kitaan iti negatibo nga panirigan. Manen yawis mi ti panagpagdaydayaw yo kada kami ti Church of Christ nga daan iti chapel dito na Rubio Galimuyod Ilocosur. Nya oras de las 9 tunggal Domingo dayta. Ken kasama iti Wednesday midweek Bible study kadagiti venues dagiti pagtangan dagiti kamkaman. Adama ti Jaya ti Church of Christ iti Galimuyod Ilocosur, Rubio Galimuyod Ilocosur nga Bible correspondence course, libre dayta nga course. Maitud kada kayo, mabalin mi nga idanong kada kayo personally, wenno mabalin mi nga i-send kada kayo via courier. Adumutan dagiti wagas ti panagi patulod, bro. Kaya nadamot ti libre nga home Bible study mi, mabalin nyo lang nga pakamuan dagiti kakabsatyo, no tarigagayan nyo dita. Ken adda ti nakasaganang maited mga Biblia kada kayo, iti kanito nga ag-enroll kayo iti Bible correspondence course ken iti home Bible study, bro. Adda mo iti free Bible tracts tayo nga iwarwaras tayo, brother Ray. Wen kaya agyaman kami iti oras ka na nagpanawin nyo iti panagdengeg yumanan ket sapay lang matitultuloy iti mang tarabay iti daytoy nga programa. Iti sumulang oras, sumulay stasyon, awisan da kayo entuno Domingo. Dagiti kakabsat iti tangatang Samuel Alejo Bagsangi Senior. Reynaldo Arquines Guerrero Jr. Hidan, hipuno, ken tibia. Pakangagang kadagiti na espirituan nga adal. Budno ken puro sorsuro tinasantuan na surat. Amang itunday ti tao ti pudno dalan. Tapno may liklik iti nakabutbutay nga dusa. Kaya't magunod na ti biyag at nalayon ti sidong ti Diyos. Ti dalan! Ti pudno! Ken ti biyag! Mangyagang dito DCTV 693 tunggal Domingo alas 7:30 ti biga. Idandanon kada kayo ti Church of Christ Rubio Galimuyod Ilocosur. Ti dalan! Ti pudno! Ken ti biyag!